Агын хизаарай Цыбен Жамцарановай нэрэмжэтэ номой сангай нютаг ороноо шэнжэлэлгын таһагта шэнэ номууд ерээ. Нэн түрүүн түүхын темэ абаа һаа, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Раиса Гандапасовна Жамцарановагай бэшэһэн «Тунгусы князя Гантимура» гэжэ ном болоно. Энэ монографи хадаа хоёр хубиһаа бүридэжэ гаргагдаһан байна. Мүнөө нэгэдэхи хубинь манай номой сангай жасада ерээд байна. Энэ ном соо Үрүлгын тунгус арадай түүхэ, тэдэнэй тоо бүридэл гэхэ мэтын шэнжэлэлгэ харуулагдана. Номой нэгэдэхи хубинь хоёр бүлэгһөө бүридэнэ. Нэгэдэхи бүлэг соо урданай үеын Үрүлгын засагай түүхэ, мүн тунгус арадай нэрэ обогууд, тэдэнэй тоо бүридэл гэхэ мэтэ тодорхойлон бэшэһэн шэнжэлэлгэ оронхой. Һонин гэхэдэ, анхан саг тунгус арад 43 обогуудтай байһан гэжэ бэшээтэй. Энэ хэблэлэй хоёрдохи хубинь архивна дансануудаар шэнжэлэгдэжэ, тунгус арадай Гантимур князиин омогууд тухай тобшохоноор шэнжэлэлгэ оруулагдаһан байна. Энэ хэблэл хадаа түүхын багшанарта болон нютаг ороноо шэнжэлэгшэдтэ, мүн бусадшье дуратайшуулда ехэ һонин, хэрэгтэйшье байха гэжэ һананабди. Мүн лэ Раиса Гандапасовна Жамцарановагай Забайкалиин хизаарай архивна дансануудаар бэшэгдэһэн һонин хэблэлнүүд гараа. «Личные имена бурят саганского рода за 1830 год», «Личные имена бурят рода Баруун Хубдуд», «Личные имена бурят рода Зуун Хуацай», «Личные имена бурят рода Шарет», «Личные имена бурят рода Хальбин», «Личные имена бурят рода Галзут», «Личные имена бурят рода Батней». Энэ номууд соо 1830 оной хори буряадай дансанууд оруулагданхай. Тэндэ хори буряадууд тухай шэнжэлэлгэ хэгдэһэн эгээ түрүүшын ажал гээд тэмдэглэлтэй. Энээнһээ эдэ бүгэдэ архивуудта дансалаатай байгаа. Энэ хэблэлнүүд илангаяа угай бэшэг зохёогшодто, мүн лэ юрын хүндэ туһатай, һонирхолтой байха гэжэ һанамаар. «Летопись Шираб-Нимбу Хабитуева как памятник письменной культуры бурят». «Хориин 11 эсэгын буряад зоной түүхэ» гэһэн зохёолые 1887 ондо галзууд отогой зайсан, Хориин Ахамад тайшаагай туһалагша ябаһан Шираб-Нимбу Хабитуев бэшэһэн юм. Энэнь 1992 ондо «Буряадай түүхэ бэшэгүүд» гэжэ номдо оруулагдаһан бэлэй. Тус зохёол дотор 1886 онһоо 1912 оной эсэс болотор хори буряадта болоһон түүхэтэ үйлэ хэрэгүүд тухай хэлэгдэнэ. Тэрэ үедэ Буряад ороной Байгал шадарай нютагуудаар князь Ухтомский ябажа, тэндэхи арад зоной ажабайдалтай танилсаһан байна. Тиихэдээ буряадуудай түүхээр һонирхоһон, бараг һургуулитай буряадуудта хандажа, түүхын тэмдэглэлнүүдые бэшэхыень даабари үгэһэн гэдэг. Тэрэ ноёной эрилтые бэелүүлэн, Хабитуев түрэл арадайнгаа түүхые тобшоор бэшэһэн гээшэ. Энэ ном 2018 ондо Улаан-Үдэ хотодо хэлэ бэшэгэй кандидадууд Лариса Батоевна Бадмаева ба Галина Намагоновна Очирова гэжэ бэлдэжэ хэблээ юм. Энэ номой онсо шэнжэлынь гэхэдэ, Шираб-Нимбу Хабитуевай бэшэһэн буряад арадай түүхэ буряад, ород, хуушан монгол хэлэнүүд дээрэ үгтөөтэй. Гадна олон түүхэтэ болоһон фото зурагууд оронхой. Мүнөөнэй сагта айхабтар һонин буряад арадай түүхэ тобшоор бэшэгдэһэн хэблэл танай анхаралда. «Бурятский язык в регионах России, Монголии и Китая. Состояние, проблемы, факторы сохранения и развития» гэһэн монографи соо мүнөө үеын буряад хэлэнэй шэнжэлэлнүүдэй дүнгүүд. Жэшээлбэл, Буряад, Монгол, Хитад оронуудта хэр һайн буряад, монгол хэлэ мэдэхэбта гэһэн асуудалай харюунууд үгтөөтэй. Буряад хэлые һайжаруулха ямар хэмжээ ябуулганууд хэрэгтэйб гэхэ мэтэ асуудалнуудта харюу үгэһэн энэ хэблэл манай уншагшадта ехэ һонирхолтой байха гэжэ һананабди. Энэ номой тус харюусалгатай редакторынь гэхэдэ, Агын Һүдэнтэ нютагай залуу доцент, социологиин кандидат Дамдин Бадараев болоно. Удаадахи ном тухай хэлэхэ болоо һаа, «Материалы первого культурно-национального совещания 1926 года» гэжэ хэблэл. Буряад хэлые һайжаруулха, залуу үетэндэ, ерээдүй үетэндэ үндэһэн хэлые мартуулхагүй, дамжуулха үүргэтэй. 1926 оной сентябриин 19-һөө 27 болотор болоһон түүхэтэ суглаан тухай бэшэгдэһэн хэблэл. Улаан-Үдэдэ энэ суглаанда багшанар, соёлой хүдэлмэришэд, эрдэмэй мэргэжэлтэд гэхэ мэтэ олон зон сугларжа, соёлой, һуралсалай гээд талаһаа буряад хэлые һайжаруулха асуудалнуудай шиидхэбэринүүдые, зорилгонуудые абаһан байна. Мүнөөшье буряад хэлэ бэшэгээ һэргээхэ хэмжээ ябуулганууд онсолон тон шухала болоод байна гэжэ бултанда мэдээжэ. Тиимэһээ энэ хэблэл туһатай, хэрэгтэй болоно. Хүндэтэ уншагшад, эдэ һонирхолтой номуудтай дэлгэрэнгыгээр танилсахыетнай, манай номой сангай «Нютаг ороноо шэнжэлэлгын» таһаг ерэхыетнай уринабди.